4.500.000. төрт миллион бес жүз алпыс мың, он сегіз миллион екі жүз қырық мың, он сегіз миллион екі жүз қырық мың, так, он сегіз миллион екі жүз қырық мың, он сегіз миллион екі жүз қырық мың, он сегіз миллион екі жүз мың, он жеті миллион сегіз жүз мың, он жеті миллион сегіз жүз мың, он жеті миллион жеті жүз қырық бес мың, он жеті миллион жеті жүз қырық бес мың, он жеті миллион жеті жүз қырық бес мың, он жеті миллион, он жеті миллион, он жеті жеті жүз отыз тоғыз мың, жеті жүз отыз сегіз мың төрт жүз, жеті жүз отыз сегіз мың төрт жүз, он жеті миллион жеті жүз отыз сегіз мың төрт жүз. Жауабы он жеті миллион жеті жүз отыз сегіз мың төрт жүз. Да, сұрақ қоя кетіңіздер.